Aphrangsi Hunmilan Creative kelangver atum aphan neli suri suri akardom pilo, kardom. Pini neli bangso lamjang keselam pen nangtum angno kevan ke lahenlo. Neli kechoniri kangtung ke lalo penang an Karbipi atum aphan. Athema penang an Karbipi atum apinan mate achor kechiri ke Karbi akhei aphan manpeng, manpeng kepavirtekang ason mate kepatherak kepangring ason. Sorry. Penang an Karbipi atum ke Karbi akhei aphan manpeng kejortekang asonsi neli thekdam long. Athema langdam lonang, Karbipi atum penang atum ke bang akhei kaprek aphansi dopo, social media along chipost po, chipost lo pulotangte lake Karbi akhei aphan isi manpeng kejortekang, kepatheraktekang lapusonsi. Pinso Karbi akhei sopinso atum an ke lasonsi kematha tha. Lake neli det kali. Lahelo lasi nangtum kache-en kachedo, kachepachor kacheparup ke chekhang ne apot bang apha akhei aphan duri pupe. Dotame seta nangtum social media along vanvet si kemeji. Social media along vanlote bang jumeme junono aning kejangji nangpudunpo, ladak pen chibong me chipu meme tiktik. Lasi nanglitum bang akhei aphan do sitame social media channel te ra do join non. Lasi neli isi put ethe pudam ingtung. Karbi arisomar atum pini anta bang akhei pen ason video selamsi, mate selfie selamsi kachipost pu lapuson ketheklong avelang. Dositame kompiklang. Lasi sopinso atum aphan ke isi mesen pusi neli chirudam kangtung lalo. So-arlo atum aphan penang an so-arlo pule kadokave kali, so penang an so-arlo atum aphan ke bang akhei pen chelang dun theklote thekpik nang asonsi chematha, ripik ason asonsi chematha. Bang aphan kedo thek ke neli ta Karbi angbong ke dolo pusonsi chematha, thani kopine paper chipost po ekdom pini ekhei me aphan chelangplot chelangplot. Bang akhei ke reser apotsi akhei kaprek pen chiclick pusitame bang ke chipost pe, athe akhei aphan bang ke manpeng jorje, jor ingtungte. Khei si kethe, mei si kethe apot hedi. Sitame Karbi atum ke pini anta apaphihup akhei apotsi lasonsi matha, laso Karbi akhei atum komane bang akhei pen chiki-un thek, chethan-un thek, jun-un thek lote inutlo one of the option si chematha tha. Seta lake don atum, lake khei aman kejor. Lasi labangso abang klemkledet nai nangtum kechepachor kecheparup ke boundary avedet apotsi, ining hang aling si doji apotsi, Karbi akhei ke freedom apotsi, pinan kechiri, piso kechiri, amethang masi lapuson pinak apotsi, labang ke chekhang-un-edet tahai. Lasi nanglitum akhei kaprek pen nangle do pusitame nangtum social media along chevanvedet si keme, neli ahin pen choningri ke lalo lapen un an ke akhei kaprek aphan dodet si keme. Athe kedamtang Nomlota Ingtipi tho komane komane aphan ta lason thekdun olo. Bang aso atum ke pa monit kepathilot ke lamso. La alanglitum aron ateng pen kepleng pleng ta pathilot anta dodo, bang ke dahej pu dodo, latum pinso atum aphan ke kenam keret nang. Pinso atum aphan kenam keret ador isi peda a poisa longle pute tirok to naso aso inut banghini aphi ta tirok ta hai, mate pathilot ta hai, la arson akhei pinak. Lasi don atum Karbi akhei, Karbipi atum cheridun chetha, bang ke nangphalang nojilo aphansi kaita nangkelang pen lubok akhei apotsi kaita bang nanglangplot apotsi bang nangchiyok luludet titi. Lasi pen ekhei aphan bang ke nangphere nangtherak resi dak bang ajat lam ta nangji hai apotsi ili tik ahok tidun ko tik. Lasi neli kechoningri dam parpik ke lalo, Karbi akhei atum ta non hojak tha, chesik peme katha, lahai bang nangchongthui kekroi tap kekroi proof jidaji, nene pu bang chongthui tap pen ta Karbi akhei apran, Karbipi apran ta dam onglo apotsi. Unte bang akhei pen ke chepai loving, ansi ke kemeji kechokji, neli ahin pen la ansi choningri si neli labangso alam barja ingtong. Kardom.